بسم الله، مرحبا بكم معي. تابعوا معي حصتنا لهذا اليوم. إذن هنا لدينا الصفحة رقم 17. إذن هنا لدينا قصيدة أو un poème avec l'alphabet, les lettres de l'alphabet en français et l'alphabet chanté. إذن تقرؤونها، لا داعي أن أقرأها معكم. Je manipule et je réfléchis combien vois-tu de lettres majuscules dans ce poème, écris-les. وهنا قد قمت بكتابة الألفابي qui est en majuscule. شرحنا درس الألفابي، إذن هذه الحروف كلها قمت بكتابتها هنا. هذا هو المقصود. عودوا فقط إلى درس الألفابي، سوف تجدونه في القناة. Entoure la première et la dernière lettre. La première c'est le A et la dernière c'est Z. D'accord? Idem, je retiens l'alphabet. Par exemple, je retiens l'alphabet est constitué de 26 lettres rangées de A à Z. Il y a deux genres de lettres, les voyelles A, E, I, O, U, Y. Les consonnes sont les autres lettres. درس هذا الدرس الألفابي عودوا فيه إلى القناة، سوف تجدون الدرس مشروح بطريقة مفصلة. هنا لدينا جدول، كل حرف يقابله عدد، كل حرف يقابله عدد. هذا ما يسمى في اللغة العربية حساب الجمل. سوف ننجزه لدينا هنا باللغة الفرنسية. إذن لدينا je m'entraîne, trouve le nombre de lettres dans chaque mot. Enseignant، هنا قمت بترتيبها أو بحسابة هذه الكلمة كم تساوي من العدد، وهذه أيضا وهذه. إذن أحضر ورقة لأعطيكم مثال فقط للتعلم. إذن فقط أخذ هذه الكلمة لأنها قصيرة، élève، أريكم الطريقة فقط élève. ثم انظروا هنا خلال الجدول E 5، L 12 و E 5 و V 22 و E 5. إذن 5 12 5 22 5. هذه الحروف أجمعها مع بعضها البعض لتعطيني 49، وبالتالي فكلمة ألاف تساوي 49. إذن أي كلمة نريد أن نعدها بهذا الطريقة وبهذه الطريقة بهذا الحساب تعطينا ناتجا كما ترونه ها هنا. إذن identifie les mots à partir des numéros des lettres. 5E 18R 18R 5E 21U 18R. إذن تعني erreur أي بمعنى خطأ. وهنا لدينا monument بمعنى آثار أو أثر واحد. إذن je m'entraîne barre la lettre qui n'est pas à sa place. barre la lettre qui n'est pas à sa place dans chaque liste. إذن هنا نحذف الحرف الذي قد تموضع بشكل خاطئ. هنا حرف L، إذن C D E F. إذن هذا ال هو بطريقة خاطئة. وهنا R S T D E R S T U D V. إذن حرف D هو المتموقع الغلط. L M N O P. إذن B خاطئ. Écris cette phrase à partir des numéros des lettres. هنا هذا التمرين يشبه بقية التمرينين الماضيين أو الأعلاه. إذن 3 هي C، 5 E، 19 S، 20 T، 12 L، 8 H، 5 E، 21 U، 18 R، 5 E، 4 D، 5 E.
19 اس 15 او 21 يو 16 بي 5 او 18 ار. وتعطينا جملة سي لور دو سوبي. إذن هنا قد قمت بكتابتها من قبل وقمت بإنجاز الصفحة من قبل ذلك حتى نتمكن من توفير بعض الوقت. إذن هل نمر إلى الصفحة الموالية. الصفحة رقم 18 سوف ننجز نصفها أو على حسب الوقت. إذن لدينا هنا لا إله إلا الله. إذن لدينا لي ديتيرمينون، درس لي ديتيرمينون. عودوا فيه إلى القناة، ربما قد وضعته. Salim est un élève sérieux. Cette fille et cet enfant chantent. Ce jour-là, Monsieur Rajibi, le directeur, est arrivé dans son bureau assez tôt. إذن هنا سليم تلميذ مجتهد. هذه الفتاة وهذا الطفل يغنون. هذا اليوم وصل السيد راجيبي المدير، وصل إلى مكتبه مبكرا. إذن الأسئلة. Je manipule et je réfléchis. Entoure les noms propres de personnes. إذن هنا هذه الصفحة كنت قد شرعت في تحضيرها فتوقفت. إذن هذين اسمين دو نون بروبر. لي نون بروبر اي كومان تجدونهم في القناة، رابطي الوصف ربما قد أضعه إذا تذكرت ذلك، أضعه أسفل الفيديو. إذن je manipule et je réfléchis. entoure أنجزناها. إذن 2 souligne les autres noms dans les phrases. Est-ce que ce sont des noms communs ou des noms propres? Ce sont des noms communs. بطبيعة الأخرى هذين propres. سليم et راجيبي sont des noms propres. بقية الأسماء التي سوف أسطر عليها فهي commun. élève, un élève. cette fille, enfant. Monsieur Rajibi le directeur, bureau. إذن هذه هي بقية الأسماء الأخرى. إنها des noms communs. Ce sont des noms communs. Entoure le petit mot qui précède chaque nom souligné. Je l'entoure. Chaque petit mot. Pardon, c'est le 1. 7 et 7 avec un seul T et le et son. Bien. Quelle information nous donnent ces petits mots qui précèdent les noms communs؟ إذن ما هي المعلومة التي يعطينا هذا الكلمة الصغيرة أو هذا الجزء من الكلمة الصغيرة التي تسبق لو نون كومان؟ تعطينا لو في دو سيتي ان ديتيرمينون، يعني تحدد لنا الاسم المراد بالضبط أو المقصود بالضبط. أظن أن هذا الأمر أصبح واضح. Comment les appelle-t-on? On les appelle déterminants. On les appelle déterminants. أشرح القاعدة أو لا، لن أشرح القاعدة لأنها قد وضعتها مسبقا في درس، وربما قد وضعت لي نون بروبر، ولكن ربما قد وضعت لي ديتيرمينون لأنه حتى لا يطول الفيديو. إن لم أكن قد وضعته سوف أضعه بإذن الله في المستقبل من الأيام. إذن هنا في هذا التمرين le petit chaperon rouge se promène dans la forêt. Elle va rendre visite à sa grand-mère. Elle porte un panier. Dans ce panier il y a des œufs et du fromage. والسؤال طلب منا souligne les déterminants. Souligne les déterminants. Le petit chaperon rouge se promène dans la forêt. Elle va rendre visite à sa
Grand-mère, elle porte un panier. Dans ce panier, il y a des œufs et du fromage. إذن أظن أن هذا واضح. إذن complète les phrases avec les déterminants qui manquent. Jalal passe au collège. L'élève s'approche du tableau. Je suis fière de l'enseignant. Pardon, de et l'enseignant. On a L apostrophe de l'enseignant. Dit le directeur, dit la directrice aux parents. On a AUX. إذن هنا لا. هل هذا واضح؟ Je m'évalue. Dans le genre et le nombre des noms soulignés. Papa revient du jardin. quel genre quel nombre. قد قمت بوضع يعني أو بشرح درس le nombre et le genre في الفيديوهات. راجعوا القناة. Papa revient du jardin. Jardin, c'est un nom masculin singulier. La bibliothèque féminin singulier. Ses outils masculin pluriel. Ce matin masculin singulier. إذن نقوم بإنجاز هذا التمرين حتى لا قد أنجزته من قبل ولكن إذن les articles sont classe les déterminants. كلها تسمى déterminant ولكن سوف نقوم ب ce démonstratif. La article, au article, notre possessif, leur possessif, cet démonstratif, c'est possessif, mon possessif. إذن هذا واضح. إذن إلى اللقاء. تابعوا معي.